Hei, ite mule bejulu mandi, baruq tepade kendit. Lah, tedoq be kamu jaq. Mule ite keq nebeng kakenan sememaiq, dong sehat ne, ndeqne kedit doang tepebesoh, sedangkan ite jari sipaq odaq. Lah, ne keditne lamun tebeng kakenan maiq, ceket ne muni, ceket ne ngeco, demen tejauq ne perlombaan. Neke kamu guling kubeng kaken-kakenan siq maiq. Ini bi ceket ngeco. Bau ke bi tejauq-jauq perlombaan. Mauq ke bi juare, mauq bi hadiah. Ndeq kan? Ndeq, sokan, ape te siq sehat. Apalagi te nyeke menyusui, adeqn sehat anak te endah. Ni, berekok ni, pao odaq no ni, ni araq nyoh ni belah ni. Ye inem aiq nape bi sehat. Lepas hati ni, Dok. Oh, anu, itu. Lomba, Juk. Au. Dan menang. Ya, amin. Saya Randa. Sahrul. Sahrul. Justin. Kedit dah. Kedit due. Kedit due. No sekeq, ente biase kedit kui tecas modelne bareh HP. Ini napa? Iya, amun tecas modelne bareh penyisihan kenceng, apalagi leq final. Oh, mudah-mudahan menang bareh. Ya, amin, amin, amin. Baik, saya arane julu. Kedit tecas no. No aren lo Jet Li si tecas no. Jet Li, terus si mesin? Jackie Chan. Lo, iya, nah, aran bintang film. Ya, sudah gaulan sekediq kan? Oh, ya kena wah masih no. Oke, makasih. Oke, siap, siap, siap. Ayo, kedit dah. Belukus sekeq wah. Belukus. Nah, wah. Ayo sekeq. Kance lo dempang sekeq. Dia beri naik? Dia darah. Tadi dempang no. Oh, wow, betul. Side ada lomba? Lomba. Oh, ayo Randa. Coba bonges. Bonges. Embe kedit terus. Dia. Nu, due. Due nih, putih-putih nih. Wah. Wah. Nggak ada nih. Nggak ada. Saya balik. Jaq kulekat nih. Jaq embe? Lalu berusaha, so. Beno kecial jauq deh. Ngene wah tante berusaha nih, lomba kecial. Sang tau bareh menang tane mauq temanok mane-mane bembeq lah si malan. Lomba-lomba diriq, wah, deke mau juare. Lah, tenang bae, bares kita sok bi ngepet, lor bi kita ku menang. Nadang ku kepeng meh, kadu beli beras. Naraq kepeng nih, sepi. Lamun naraq kepeng dah, ape dong sudah berdaftar lomba? Kepeng so sega gedeng pao. Kamai adeqan te kepeng kadu belanje beli beras. Bares uleqku. Eh, beras bue nih. Lah, tenang bae lah. Ini kan ini rendem-rendem nih ya kakak nih juluq si nyampah. Bares uleqku sang tebu menang. Woi, kenantan parkir nih. Lawan Jet Li nih. Woi, kenantan parkir. Kenantan parkir mongkol nih. Nih, ciprut jatah nih. Oh, nih. Lurus, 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 lurus. Ciprut yang menang, wah, lurus nih. Nih, neman, kenan balik, kenan. Allah. Rapi-rapi, kan. Wih, awas nih. Antum, antum parkiran diri kok. Dendeq membantah. Pecatku meq laun. Bro, nih, jadi tukang parkir, sombong, nih. Dendeq kuat muni. Lagi, nih, jadi atas. Engke gawe, be apa suruh meq gawe. Oh, pelit. Mele begawe nenek. Kena ni, ni, dah ni, dah ni, ni. Lah, wah, kena nih. Parkir sembarangan. Rapian kayak sekediq. Eh, antar juluq ke milu. Telat. Antar kan, ya? Milu-milu aruan dateng. Peleh buru araq pegawean sekediq leq bale. Eh, mesin dot ngomot. Kedit ngeni ruan mejauq meq terus. Lah, dendeq ngempehan, beresang iya mau sampi no. Sai aranne? Adrian. Ni aran kedit ni. Oh, Weres. Kurengan lenge, kedit lenge. Wah, kantong kan terus. No, kan baret no boya. Kosong no, tengah-tengah no, no, no. Segala. Oh, no, no, timuq no. Eh, ini, ini, ini. Nih, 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 nih. Geser, geser. Nah, iya nih. Nomor pire kedit ni? Yang peleh. 20 sekeq. Oh, iya, wah. Telat, telat. Konsreng. Loh. Be konsreng. Weh, konsreng aning kare. Baru mulai nih. Konsreng, konsreng, konsreng. Nah, angkat, wah. Ah, wah. Ah. Buka terus. Ah, terus. Beres, beres, beres. Weh, angkat, makan. Weh, makan duduk, duduk. Mana si ku beli, Mek? Weh, beres. Angkat. Ya. Ayo, adeq sini. Adeq ni. Aduh. Ini dari sini. Jadi semenang-menang lomba ne, tak awal, pas, ye, Tuan Haji ne. Kemana nih? Nah, ne neke jari ne. Hadiah lomba ada ne. No manuk no. Sini be. Janak no. Makan. Ini juara seke. Tidak juara telu no sebideng. Uber mesaq entah. Tidak no. No sudah deket tereng no ya uber mesaq. Angen no. Mele ndeq, lamun mele ndeq. Uber mesaq entah. Kan hadiah harus dikejar. Apa ini menang? Kok kedit men ikan piranha nyan? Iya nih. Oh, yang tembembean baren doang, kedit me ante. Masih ngan kedit paku, gejauh dia. Ini macam mau kata ente, ini tak kujela panas. Orang pula panau. Nih, lasing lamun temele mau juara. Beli kedit sudah terbukti juara, maq ketika no. Ni wan den bau teinget, pire kali no mau juara dia. Bayar, bae. Di pira nih? 300 wah. Aduh, mahal ne. Di pira kan no? Selawe wah mae. Ngaleh betonom dude kepeng. Pira angka? Orang ngene antan ke 150 lah kedong si batur. Weh, agat tapi ngaji semenu nu, lamun dengan lain de mini bae mau marah mentie. Mae tuker tambah ke cene mae. Pira seku ngansul? 150 wah. Aro. 100 mae. Aro ngene mantan ke. Kok minta bingung-bingung. Karo belah malah tong kurang ane. Ayu burung wah. Ni mele. Angkat tuker tambah ke cene. Au. Gua ansul mae karo belah. Ha. Awah mae. Udah anak kuat muni. Oh, terjam. Juara ya, wah. Hitung dulu. Oke deh leh. Wah. Nah, anak baik nih. Mbe dong mai beng ite komisi. Komisi apa? Maraq dewan bae bekomisi-komisi. Nah, upah tepegajul, mana-mana tebeng persen. Aduh, anak milu begajul, panten dah beru. Mah, mah, mah. Nih, bagi ke telu nih. Mai tuh, mai. Bagian B. Sare. Bareh pira nane? Sare pitung puluh. Pire ne berotang Mustiani? 30. Eh, pepe bayatne? Ruti doang bayatne. Ine be wah pire jelo ndeq nuah bayah hutangne. Kande bi badaq eku ye berotang, kamu tindoq lasingan. Eh, pepe bayatne? Ini kakeran-kakeran bayatne rubin. Nengke amun liwat Mustiani badaq eku. Aoq. Molah ku kendoq ye nengke otangne lupek-lupek ne. Yuk, Mustiani. Epe de beli? Ne, beli senek. Sai de beliang senek? Ne, anak ne. Kan ndeqne kanggo kanak becet ngaken senek. Ampun si tedoq, ye doang sine tedoq senek ne. Dendeq beang anak de senek-senek no bareh sakit. Aduh, ampun si tedoq, apa temu meriri ngumbe ngambe. Bapaqne lelah mete kepeng, malik anakne susah-susah sugul teme rumah sakit. Bareh siq pete kepeng, kesin anuq kedit doang. Ndeqne berusahe? Goyo, kedit doang, besine pebesoh siq apel. Oh, awah ino doang ku badaq ide. Daripade de nyesel adeq akhirne. Sebungkusanku nih. Eh, gamas, de beli kedit malik? Aoq nih. Araq dapet geli menang lomba nih. Eh, sengani-ngani, side percaye meh, gamaq beng kepeng meh. Udah beli butuhan makanan anak tuh nih. Pen aku berutang malik. Senine de berutang, wah telu jelo, wah. Caq mane bayar-bayar, telung dese. Telung dese, telung dese. Telung dese, ongko dengan. Karubin ku abeng bisa 50.000. 2 minggu yang lalu, masa wah bueq? Ni bau bi beli lapuqane ni senek-senek ni 50.000, ape jaq mele bi beli? Ni atong terpal ni bapa beli ni. Kepeng araq 50.000, mbe lalo engkahne. Apalagi ni 2 minggu, ine cukup. Tode anak tene, ye kurang berat kance tinggine menurut bidan posyandu ne. Jarine perlu ne tebeng makanan si bergizi. Ndaq ne kedit doang side urus. Beng kakenan semeq maiq, ite ke endah runguq. Makat kereres bi jari senine deh. Dendeq ikut campur leq hobingku. Ni urusan anak ni, urusan inaq. Nah, neke makat bi percaye leq kata-kata bidan posyandu no. Aku doang laeq. Beruku lahir langsung tunyekan rendem. Punti ketip. Disebe. Teme lapuqane. Iya, ambuq ku kekarawa ku ngene gagah ganteng. Kan iya bisa kecentol. Aduh, lamun dede kadu sang geger yang picut ku jaq mele. Bare jaq dateng petugasne jaq periksa anak te. Jaq de te jelasin mengenai gizi endah siq petugasne. Suruq ne dateng aruan. Bareh aku ne kecetokol, bareh ku ajah ngumbe taq dengan runguq anak si kenaq, kence piaq anak. Entah teh ulih teh. Itong-itong pire si bait te beruq no. Pesopoq kece utang si Rubi no. Pire jarine? Petang dese jarine. Petang dese, petang dese. Petang dese ring dengan. Teh, ulih. Ani. Ani. Hei. Tante sabun sekali. Jari apaq de sabun? De kadu sabunan kedit ni? Astagfirullahalazim. Ni sabun untuk kite, ni untuk kedit. Pacuang tang sekedit. Lah, sekedit doang, ape ne kinclong ne. Molah namanya mau juara bareh luyuq raos bi. Mene mah, bisa wah. Le, pacuan tan maka bisa saut-saut. Mendingan tanan gerang taek daraq ku neke, bah. Bareh biau. Makat keliah ne, kedit ne ya. Wong KTP ne jaq ye kuat muni. Jengke-jengke ngansul kuntok ne. Makat, laguq ngeco-ngeco din wah muni ya. Eh, tode ampun liah kedit ni. Engken jaq ambuq awak de si bae selalu. Kedit doang si tepandi sedangkan epe ne, de nuah mandi. Ape ongkat bi? Aro bare, hao. Hao, bare, hao. Menang aja, anu deh, Rian, anu kedit ni. Kak iya. Nyaran ni tonton lomba ni, lemaq ni, minum ingat ni. Minum, minum pendiq. Ndeq, ini suruh Rian mek tanya. Mana punya kanak dari bos kedit. Kang milu-milu kedeke. Lain, soalnya dan saja ada mobil terus. Eh, Wali. Makat ne liah kedit ne. Mule lamun wah gira mau juara dong isah nana. Yo, makat aku salahan ne. Kedit liah dak aku temesili. Ke kan ne gitaq ne. Lamun kedit anu kedit juara no, ndeq ne liah marangan ne. Udah ku antet tipu mek kunin deh. Loh, kena anu kat muni sekediq ni pencemaran nama baik karena ni barang-barang aku penipu pelaporan polsek bar. Laguq kan ne buktine ne. Liah lanting maraq ape jage. Sepenting kan kuah jujur bahwa kedit ni memang terbukti wah mau juara. Me ketuan bene lo royan celo Zori. Betul, salah singan. Kedit ikuat mau juara ni. Nara laq kedit lain bukalahan. Bengen no dengan ruane liah-liah. Angkaq iya wah memang mau juara ni. Juara apa ke? Juara liah tuh. Tentang akalan jari nendeh. Kasihan kamu salah, mencari beketuan, juara apa? Si aran kedit no jelas, juara kicau maksudne. Laguq maksudku no, memang iye juara dia. Coba engke meq anu ke, lepas ke. Lamun bau tuber si kedit si lain. Engke. Ndeh. Oh, tetu. Tetep meq salah, Adrian. Lamun meq keberatan lalo, lo lapor jok polsek. Wow. Jauq pengacara. Coba, sorry. Ante boyaq ante kedit si bau mudah-mudahan tuh no. Demi. Langsung bayah. Ndaq bati lueq laguq auq. Nih si modal nih. Nih. Oke. Si muda-muda. Piran terlalu nih? Jemaq tahun mudi. Benekes tuh. Ante makan metem-metem maraq togok tini. Uleq tono, tebak senina meq no. Angkat ngumbe nekene masalah kedit no ne. Kedit si mbe malik, kan wah jelas. Aku ndeq ku salah. Lamun mele kedit si bagus ya sini. Ji pira ajine nih? Ji 500. Aduh, kemahalne. Pira mele meq teperaji? Mae tuker tambah entane mae. Bareh ku ansul meq ne. Aduh, ngene andan ke 400 ah si bayah no wah ke. Aduh, dene mahal-mahal lalo, ne tane sepi. Ngene wah entan tuker tambah ku ansul meq 150 berembe. Ini kelakuan kuat muni kan? Wah, terbukti ya. Angkat ngumbe ne, belen deh, meq ku ansul 150 tuker tambah. Awah ngono mah. Dene hitung pas nih. Oke, deh lah ngono nih. Tobat ku beli kedit leq ente. Side beli kedit malik nih deh. Aget be ku beli kedit daripada ku beli ulah sawaq. Laguq, poq, bis-bisan kepeng si beli kedit. Coba manuk de anyam, lueq manfaatne. Ndeq ku kewanya manuk apa? Ini ke kesedeng manuk ne leq kurungane. Ini kita jauq lomba. Be aku jadi lelah-lelah tekeririk terus si wasit. Laguq, poq, penoq manfaatne. Lamun penoq teloqne, molah de goreng, jarian kandoq. Penoq manukne, molah de jual. Dong mauq de kepeng, si dijual. Aduh, kereres bi. Miton mae. Ngantok ne. Kutindu. Bi milu. Ndeq. Ya muda si ku beli kedit ni aja 100.000. Itu kedit ni. Ndeq. Iya. Araq. Mat. Ndeq. Tuh, itu nih. Nah, araq. Nah, ni ya araq sasaran ni. Lah bagus kedit ni. Ndeq tejual. Jual lah kena aji ne. Aji pire side jaq jual? 100.000 lah menantang kuranganne, kar berapa bait? Lah, den bau kurang. Ini jadi bait ono jaq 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 lah menena kepeng meja ne. Lah, kamu ngampahan, engat mak kujuk kepeng ni. Isin kepeng tok dalam tas ni. Angkat den bau kurang ni. Yang bau. Cobalah wani. Loh. Awak menu aku bayar. Serius nih? Lah, kecerewet kamu pada maraq semamem. Ini jadi. Ni ni. Ni, karo belah tu. Teh, teh. Makasih. Merongkot lu Zohri? Au, iya wah. Ya ngumbe? Datang bawa Rizky. Rizky apa? Kan baru side beli kedit aji 100.000. Telaku si lo Zohri aji karo belah. Jualku si iya. Mu tebati 50.000. Makat bijual kedit no. Kan mula aji ne. Dek kan. Nia aji ne no. Mai kepeng ni mai. Tawah bimula kamu jaq. Baik na lekar Zohri mbe. Tuh baru. Ya Allah, mbe entan ku mau kepeng. Ya Allah, mbe enggak mati yang petunjuk mbe tena sebab kepeng si semama tiang. Ndeq, iya. Mbe jaq tonan teloq kepeng si lo bendel. Weh, Zohri, tulakan kedit ni. Yo. Tulakan kedit ni. Yo, ni bae, kedit aku wah beli ye. Tulakan, pokokne ne kepeng meq ne. Eh, ni, nen kamu. Ne, kepeng meq ne. Ne. Ingat, barang yang sudah dibeli tidak dapat ditukar atau dikembalikan dengan alasan apapun. Eh, iya kan, ongkat tulisan leq toko, kamu ndeq mauq ning toko, angkatne kamu belanje leq kebon doang. Angkat tulakan lagu ni, lagu ni, ni ajine kedit ni. Ini kanggo bae kedeke mbani damag polak muem. Nah. Pokokne tulakan. Ya udah, udah bau lah. Lagu aku beli leq senine mesti karo belah. Yo saq kene deal. Tulakan. Nini bae kedeke mbani damag polak muem. Halo. Halo, Kak. Aruan uleq. Be juluq ku bait kedit no ne. Balen te ne te Taman Maling. Yo, makan di bank, bank taman. Ke Taman Diri baru pas kusugul. Dibicara ndo takan kamu. Neke apa-apa tebait ini. To bae ne, bisore lagu ne. Coba tidok leq saklar ni. Sakral si mbe? Ni sekadu lakban. Kedua putih ni. Au, araq sini lakban. Alhamdulillah. Ndeq araq apa-apa ni. Ni coba tidok leq lemari ni. Araq tini anu kadu lakban endah. Lemari si mbe? Lemari kayu, lemari kayu. Araq tini telakban leq sedi. Coba kita. Alhamdulillah. Yo, makan bikin alhamdulillah. Ndeq naraq, ndeq naraq apa-apa ni, ndeq naraq apa-apa. Coba ni tidok leq bawaq kupi ni. Leq bawaq kudung kupi ni. Ndeq naraq apa-apa ne endah. Nembe dah toko gitan deh ne. Ni coba ni, leq bawaq pot ni, jari ketoloq. Pot si mbe? Araq sini pot telu, dapus paling daye. Alhamdulillah. Ndeq naraq ne, naraq apa-apa. Ya Allah. Au, ne kene kutulak ne antek ne. Alo, aruan tan uleq, laun seninem pepe, laun tepaling pepe. Meno kepeng tie. Meno. Yo, dan ini bae kedeke ngawak. Makane duane bait meq. Yo. Eh, bedel tie bikas. Engka tulung tepete ne. Pete ape angkaq? Pete kepeng, so. Ya, ongkaq de ndeq kepeng baruq. Naraq kepeng ne. Ne angkaq rue bine dibicare ndot leq bale, selapuq ape beq telang. Unde. Yo, piran de begunting? Baruq lalo ojok barbershop. Pire side bebayah? Sekece, taq 50. Tini bete de begunting bayah 10.000. Dondong bati ne mauq tebeli kandoq. Lah, kelueq raos be kamu, kepeng araq 50.000. Aku banyak untung no, 40, dong mauq beli kandoq, cumi, tongkol. Dong mauq de bejangan, sememe ndeq tempe tahu doang. Lah, kelueq raos bi. Mele kan begitu aku gagah. Ape jaq pade ributan me? Jelo kelem besiaq doang. Ne bae ne selapuq ape mele tebelian. Mele tebelian gurita, udang, cumi, selapuq sebutne. Lah singan kamu ndaq mewah-mewah lalo siq bekakenan. Laguq ndeqne untuk aku, untuk si kodeq ne, ye masih butuh ASI, jarine perlu ku makan makanan yang bergizi. Ne soq wah badaq kamu, ndaq bekakenan siq ngeroh-ngeroh, maraq teri, baju, kamu kan kamu menyusu. Ngeroh apaq ne? Ngeroh wah pokokne. Dengah no. Ndaq akan teloq, cumi, teri, baju. Laun bueq genit anak bi. Ye tekanggo lamun tenganak kodeq no. No ape kanggo tekaken? Tahu tempe wah aken. Kelaq motoq. No, ko maken todak no. Ye aken mun te menyusuq no. Dong ndeqne sakit, kanak genit. Laguq ndeqne bergizi. Sai kenen ndeqne bergizi? No, leq posyandu no. Kamu jari diriq dengah bi no, katong-katong leq posyandu no. Ne, contohne aku ne. Site unyahan komak laeq masih kukocet, gitaq ne jari awakku kekah ne. Laguq ne ini bae bergizi ASI tuh. Lah, bi anuan, bi kereqan, puntiq sabe no sebitoqan, anak bi dong arun besoh. Mauq bi begawean leq paon. Dengah no, soq pengalaman jari inaq no. Ah, kah pade besiaq be antet ini. Jaku singgaq panci aku nih, tepung pancingku. Jari ngene ama gen kulamar Lenia. Hah? Ape ongkat meq? Coba ulang. Gen kulamar Lenia. Coba ulang julu kali sekali. Ape ongkat meq? Gen kulamar Lenia. Kali sekali. Gen kulamar Lenia. Wah, ke demen tamat sekolah? Ndeqman. Wah, araq pegawe meq? Ndeqman, jemaq suteme temudian. Wah, araq ndeq bale meq? Ndeqman, kan bau teminaq sambil jalan kan ni. Sambil jalan, sambil jalan. Anggep meq anakku ape? Nengke ngumbean jari ne. Ngumbean ape? Piran ku bau jauq uleq Lenia? Ko ketawah meq, ndeq ku beang anakku merariq kancante. Laguq ite wah bejanji. Janji-janji, anggep meq anakku ape? Bejanji-janji. Ape bae tepegejohan, berengas-rengasan. Ne bae, bakeq ne mele nelamar anakku Lenia. Nah, sehat. Alhamdulillah. Beng, be kanak merariq, masih jaq wah pade beleq. Beleq-beleq beruq umurne araq 13 taun. 14 taun, Amaq. Ao, anakku 14 taun, laguq kamu masih kodeq neng kanggo. Laguq te bejanji jaq merariq kan harus tepati janji. Janji-janji aro baris ne, ao. Lamun wah wayen merariq, beng, be kanak. Laguq ndaq lupaq pisukene. Aro, taring kamu kede mata duitan. Nah, neke ngene be tentan. Tepoting ye ne. Poting-poting ape aran poting? Tepemungutan suara, sai si lebih lueq suarane ye menang. Anggep meq anakku pemilu, ngume ape mele memilih-milih? Si setuju aku merariq kance Lenia, angkat tangan. Nah, no kan, penan si angkat tangan, berarti sah. Aku merariq kance Lenia, side ndeq kanggo menolak. Pokokne jemaq kelem Jumat harus detikah ku kance Lenia. Oh, anten mulai nengidam. Yo, yo, yo. Araq ape no? No. Hah? Oh. No, kan no, dateng bidan posyandu no. Engke ke kan amun dateng side mele hadepin ye ne. Oh, iye ne tugas posyandu no. Sirane di posyandu no. Mae, bare aku nelawan tene. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tokol, Bu. Pak, Uber ne, Pak. Ape ne? Lah, ni kurang ajar ni, mele merariq kance anakku ni, ndeq to aturan ni. Paraq ku jaya araq ape-ape, Pak. Ao lah. Paraq ku araq samping. Lah, sing anak te masih kodeq mele merariq. Lah, bener kawin paling aneh. Ada roh. Dah, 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 dah. Ape? Ini tuh, anu. Nah, maraq mene, Pak. Jadi ini ibu-ibu yang dari petugas posyandu ya? Ya. Yang mau ngajarin saya tentang rawat anak? Ya, soalnya anak side ini ada. Stop! Saya sudah berpengalaman tentang merawat anak. Bukan, kami ini dapat. Stop! Ih, ndeq tekanggo ngeno. Stop! Teduq kamu. Niki, Maq Padrian nih. Stop! Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Pak Guru. Astaga. Silaq, Pak. Silaq dilanjutkan penjelasannya, Bu. Nggih. Nah, maraq mene, Pak Adrian, Bu Mustiani. Kami ini dari tim pendamping keluarga dalam pencegahan stunting. Nah, menurut laporan kader di posyandu, karena ada registrasi posyandu di situ kan, seninaq de ne ndeq nuah dateng betul-betul 3 bulan. Karena kenapa? Padahal anak side itu resti, artinya resiko tinggi dalam perkembangan fisiknya. Yo, iku mbe ne jari ne perkembangan anak tiang niki, Bu. Padahal ya biasa-biasa bae maraq ruen kanak-kanak si lain. Nah, anak de ne ya kurang berat badan kance tinggi badannya. Itu akan berisiko menjadi anak stunting. No, dengah no. Wah, ku badaq de ne, anak te kurang gizine. Side ni ndeq de mele beng te penoan kepeng, sejak beli kebutuhan makanan si memai kance si bergizi. Alo, kamu kepeng-kepeng diriq, kan wah ku beng 50.000 rupiah si belanja seminggu. Bau beli no si bergizi-gizi no. Mata duitan. Ini bae kepeng 50.000 mbe lalo engkah ne. Mule side ni pelit berebeng kepeng. Ya penoq kurang gizi anak te no. Ya pokok ndeq jauq jok posyandu jaq periksa ne semelan batur-batur no. Sengaq ne kurang gizi ne anak te. Nah, maraq mene, Bu Mustiani, Pak Adrian, anak de ne kan ya kurang berat badan, kance tinggi badan. Nih, kujoan ke Bu Bidan akan menjelaskan terkait dengan anak stunting. Apa niki, Bu, aran stunting niki? Jari ngene, Pak Adrian, stunting ini ndih anak yang mengalami kekurangan gizi kronis atau yang mengalami kekurangan asupan gizi yang lama ndih dari awal tepetianang sampai anak nu berumur 2 tahun. Sehingga anak tersebut menyebabkan terjadinya terhambat pertumbuhan fisiknya dan perkembangan otaknya tidak maksimal. Ye aran stunting, ndih. Nah, contohne, ndih, awakne cebol atau pendek. Wah, ndeq serius ya, nono. Nah, ndih, dan perkembangan otak menjadi lambat, ya, atau kurang cerdas, ndih. Dan sehingga bisa menyebabkan anak tuh masa depannya suram. Periak anak de lemaq, ndih. Nah, untuk itu perlu kita berikan makanan yang bergizi, ndih. Maraq pindang, nu, ndih, maraq telur. No, no, no. Side ndeq de beng tekakan telur genit-genit, tongkat de. Iya, angkat dengan toaq lain. Dendeq de terus maraq care lain, ndih. Ini cara kesehatan, ndih. Jari telur nu perlu untuk pertumbuhannya, ndih. Zat pembangun aranne nu. Jari perlu araq telur protein hewani, terus protein nabati, araq tahu, araq tempe, terus tambah lagi sayur kance buah. Ndeq perlu makanan mahal, ndih. Nah, makanan-makanan bergizi saq mateng sebutang oneq niki nggih, itu perlu diberikan sejak dia mulai awal kehamilan, sejak dia mulai betianang nih, ndih. Bu Mustiani nih, awal mulai betian sampai anak nu berusia 2 tahun. Ie ampun teparan periode emas, ndih, 1000 hari pertama kehidupan. Lengan awal tepetianang 9 bulan sampai anak nike berumur 2 tahun, nggih. Taoq de aran masa periode emas nu? Ndeq, Bu Bidan. Taoq nih, Bu. Jadi masa periode emas nu si ani, lengan awal tepetianang sampai numur anak nike 2 tahun. Nah, itulah makanya perlu diberikan asupan gizi, ya, asupan gizi yang seimbang, ndih. Mbe anu tercukupi karbohidrat, nasi, ini karbohidrat nu. Terus apa lagi? Ambon, kentang. Nah, mbe lagi protein hewani endah. Telur, ndih, pindang, ndih, salah satu itu, dan ndih, apa endah mun protein nabati? Kacang-kacangan, tempe, terus ditambah dengan sayur dan buah. Ampoq si sehat anak, ndeq jari stunting, ndih. Jari Pak Adrian, Bu Mustiani menu juaq endah ndih. Anak te si umur 6 bulan harus tebeng ASI eksklusif, hanya aiq susu doang ndih. Selain makanan tambahan setelah dia umur 6 bulan, baru tebeng makanan tambahan atau sering disebut dengan PMT, pemberian makanan tambahan ndih. Nah, itu maksudnya. Makanan bergizi ni ndeq perlu makanan si mahal. Jari nu sayuran, bau ni kelor, kentujur, ndih, daun sager, lembain. No, apa malik? Kedele. Bau itan campurang, nu ndih, intan tepiang anak de. Adeq si ndeq stunting. Nah, ndih. Dait endah dendeq beng anak te kakanan-kakanan snack-snack nu, ndeqne bagus nu. Eloran, kanak jelap besuh. Jari ndeq naraq nafsune mangan. Sengaq niki lueq piksin. Iya, empoq ndaraq nafsu makan jari kanak. Ndeqn bau taek berat anakde, sehingga ndeqn araq kandungan gizine. Itu menyebabkan laun terjadinya stunting. Bahaya niki nggih. Nah, sohan dengah penjelasan lekan Bu Bidan no, nah ne pacu-pacu entan runguq anak nggih. Ndaq tao miaq anak doang. Ne bae ne gatakan miaq. Eh, kesemal de side. Wah, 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 ndaq pade salahan sai-sai pade miaq kance sai-sai gatakan. Nah, ne inget tetep runguq anak nggih. Inget nih Pak Adrian, Bu Mustiani nih, kanti de leq posyandu nih, dendeq nih dateng leq 5 bulan 5 harus de dateng leq posyandu nih. Inget nih. Si Dendare nih, melen merariq kodeq nih, Bu Bidan. Nah, nih wah nih merariq kodeq nih penyebab anu endah akibat penyebab stunting. Nah, perlu diberi penjelasan nih, Bu Bidan nih. Pire umurde nih? 14, Bu. Astaga, masih kodeq gati angkaq de mele merariq. Nggih, Bu, itu melek. Jari side ni ndiq umurde baru 14 taun, ndeqman bau, ndiq. Balen anakde masih odaq, ndeqman bau tetaoqin siq bebeaq, ndiq. Idepan, ndiq, idepan te bau paoq saq odaq nu terus teperenduh, teloqang karbit, kuning, laguq leq dalem berek. Pade menu balen anak, ndeqman wayen tisiq wah tisiqang, ya, jera nyelawuq, dendi, terus perdarahan, lahir stunting anakde endah. Bahkan bisa menyebabkan terjadinya kematian ibu. Lamun ndeqman wayen de jaq merariq, mele merariq. Sengaq umurde masih kodeq, balen anakde ndeqman siap untuk dibuahi. Alat reproduksinya itu belum siap untuk dibuahi, belum mateng dengan sempurna. Jari ndeqne bau, ndi. Itu juga bisa menyebabkan terjadinya stunting, merariq kodeq nu. Araqan de sekolah juluq, lemaq lamun de wah engkah wisuda, ndi, terus wah bedoe pegawean. Bedoe ndaq calon de wah anu ni pegawean? Ndeq, Bu. Nah, ape kadun temangan jemaq lamun ndeq pegawean? Geres, mele. Ndeq tecukup andelang cinta doang mun temerariq nu. Cukup harus ni agama, pendidikan, ekonomi, ndi. Waktu tu kayak meq sekolah. Ndeqman. Araq pegawean meq wah? Ndeqman. Araq bale meq? Ndeqman. Nah, ni ante siq merariq kodeq maraq ngene ni, terus ijazah ndeq bedoe sulit, meq gen pete pegawean. Terus bale ndeq bedoe, begabung kance dengan toaq, akhir dengan toaq turut campur. Ie suruq mudaq beseang. Ie angkaq dengan si merariq kodeq nu. Lueq dengan akhirne bercerai. Kasus perceraian. Ante jari bebalu, kegagah meq jari bebalu. Duda. Bebalu lem bahasa Sasak. Nah, ni, noaq-noaq, nimbal-nimbal ni. Dendeq beng anakde merariq, side. Onde kuman jaq beng merariq anakku, kencan harus meq bedoe pegawean, meq bedoe bale. Harus meq bedoe sekaligus beraq beruq meq bau merariq, lamun meq keteq-keteq jaq laun jagaq be, yaq malik pale-ale meq ne. Pemejang ke engkos. Jadi ini Bu Mustiani, ndi, dateng leq posyandu leman ni, dendeq sampai ndeq dateng, ndi, tiang antih leq posyandu, nggih. Sama nenteh. Silaq, Pak, nggih. Nggih. Bu. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pulangan aku. Macem dagang tapi berutang. Yo, ite terpakse berutang. Berutang ke anak no. Aku doang tetagihan terus si dagang no. Yo, yo terpakse wah lah singan jane ndeq naq kepeng, side beng kepeng 50 seminggu, ndeq cukup bae no jane. Apalagi ke anak no, kakenane. Bebada bentan beli melet belanja. Dia ni gerak maling-maling kepeng no. Ngene tante bibi tajah si nama bi. Sudah nganin tante tajah pelit-pelit si nama de. Senine. Aku dah pulau mah jadi dengan. Aoq, lo melek kedit, lo melek senine. Ah, ulah aku minta mau juara. Goyo, kepiran ke dah mau juara. Adeng-adeng julu cuma bara-bara sebegita kepeng luwe. Adeng-adeng, adeng-adeng goyo, kita di das judule. Aduh. Kepeng. Jerak, jerak gerang maling-maling ngeno. Yo, hoi. Apa pada ribut ame? Ribut ame? Sampai dekat dengan sampai le itu. Ne, Pak Guru ne senina te bait kepeng te, ipalingan, ipaling kepeng te. Yo iya, palit le itu. Sing kamu bilako bena bengku bi. Kamu palingan kepeng aneh ngan ye pelit. Hah? Ante kirang pelit le senina. Ante Ente dendeq sepelit lalo leq senine lah, singan kamu dendeq memaling leq semame belaku entan, anu kan, ndeq sampe maling eno. Singan ngeni, pade pekejohan sampe biur gubuk. Kanggo ndeq tepalingan kepeng semame. Kanggo bae paling kepeng semame. Yo iye, paling leq ite. Sing kamu belaku bene bengku bi. Pire tampi tebeng seminggu? 50.000 seminggu. Cukup bae, apalagi ite bedoe anak kodeq. Cukup. Lamun semame bi enggaq-enggaqan kepengne, beterimaq so iye. Kan? Goyo ke kedit doang sine beli. Oh, ante endah. Perluang senine meq, ke anak meq, ndaq kedit doang meq si petuwok. Eno. Jadi lamun semame tepelit, eno, kanggo tepaling kepengne. Laguq jumlah si tepaling no ya sesuai kebutuhan. Dendeq si lueq lalo sampe pire paling? 50.000 coba paling ne Pak Guru bau tekadu sebulan. Masa ndeq tegeling gedek. Seminggu 50.000. Apalagi ite bedoe anak kodeq, becek cukup. Iya, dendeq ya secukupne lah. Misal sejelone butuh biar 40.000 atau 30.000, ya doang paling. Ngeno lamun pelit semame. Nah, laguq lamun ndeq pelit, bedendeq so. Paling e. Oh. Deh. Ke. Dendeq bersiap-siap masalah ngeni-ngeni. Ate dah engkah pelit-pelit leq senine. Nggih. Pedit doang si meq. Anu, rungu, endah, beng anak meq, marongkat kepala puskesmas apa, perawat posyandu beruq no. Ye, tuwokang ye makanan bergizi. Pokokne bale meq, kelueq kelikit ne. Kotor ne endah ni meq care bersih bale ante. Mungkin tanjaq sehat anak meq. Jadi ini kelikit-kelikit ni endah suruh ye nyutluk ye makanan, ye keluaran si kanak. Terus kanak kumanang badokne. Akhir nini berkembang awakne, otakne nini berkembang kena kotor. Dan inget ngokat leq kitab, kekotoran itu penyebab kepakiran. No. Jadi harus bersih, no, rapi. Ya ampun, demen neneq leq ite. Allah itu indah dan mencintai keindahan. Ekek-ekek kotor-kotor ni penyebab kefakiran. Kekotoran itu penyebab kefakiran. Kekotoran itu penyebab kemiskinan. Kitab ni, kitab Ta'lim Muta'alim. Kan wah meq leq pelajaran leq aliyah. Mah lekan sanawiyah. Ke. Ndeq pade ribut tau. Kamu ndeq pade ribut, ah? Angke. Ku anu jeno, wiling nih. Oke, assalamualaikum. Salam. Luma-luma angkat entan jadi dengan. Nih, jeraq pelit-pelit. Gurang paling-paling kepeng eno, belaku ku beng. Angkat penan kenten beng, tene. Apa mele malik teke? Apa side mele tuh? Oh. Ngombe-ngombe meq bentar. Action. Siaran kedit no jelas. Suara kicau. Oh, nah, bah. Action. Saya sudah berpengalaman tentang merawat anak. Kenapa ibu datang untuk merawat, ngajarin saya tentang merawat anak? Dari awal. Apa nih percakapan pertama? Tolong. Berjaya lagi. Senine. Aku loma. Aku ya aku nine. Lah, loma. Anak kira dia bilang, anak kira dia bilang loma. Aku loma, si dalam balik kedit.